te mau manu nō Pōrīnetia farāni. Nō te rahiraʻa, te mau manu, ʻo te mau vine ïa o tō tātou mau ʻāua, ʻaore rā, te mau huru manu e ʻitehia nei i te ātea ʻē. I vai noa ānei teie mau manu i mūtaʻa iho ra? E faufaʻa ānei tō te manu nō te māʻohi i terā ra tau? I mūtaʻa iho ra, hou te taeraʻa mai i te taʻata, ʻua ʻī aʻena tō tātou mau motu i te mau manu. Nō te mau ʻanimara taehae mai te ʻiore, te puaʻa, e te ʻurī, tei ʻāfaʻihia mai e te mau ʻihitai māʻohi, i mau ai rave rau huru manu. I muri iho, ʻua tae mai te ʻiore ʻereʻere, te piʻifare, te ʻanimara faʻaʻamu, e te mau manu taehae ʻāpī. ʻUa mau faʻahou rave rau manu. ʻUa haru atoʻahia te manu, ei faʻanehenehe e ei māʻa. E māʻa auroahia te huero manu, te fanauʻa manu, e tae noa atu i te mau manu paʻari, te mea rarahi iho ā rā. I ravehia ana te mau huruhuru manu nō te hāmaniraʻa o te mau ʻahu, o te mau tahuʻa rahi. I faʻaʻahu atoʻahia ana te mau toa, e te mau ariʻi. ʻUa tiʻaturi noa hia ē tei roto i te mau huruhuru manu te mana o te mau atua. I haʻafaufaʻa e i māʻimi noa hia ana vetahi mau huruhuru manu, te mea ʻuteʻute iho ā rā. E vairaʻa pāpū tō te mau manu i roto i te oraraʻa o te māʻohi. I te pae o te tautai, e te fanoraʻa nā te moana. I niʻa noa i te hiʻoraʻa i te huru o te mau manu nō tua, ʻua ʻite te mau ʻihitai i te vairaʻa o te mau ʻaere iʻa. ʻUa nehenehe atoʻa ia rātou e haʻapāpū i te vairaʻa e te ātearaʻa o te hōʻē motu, tei piri mai ra, e tei ʻore ā e ʻitehia. E aha te huru i teie tau? I teie tau, tē faʻaʻohipa noa nei te mau taʻata ravaʻai i te mau manu nō te tītau i te mau ʻiri iʻa. ʻAreʻa rā nō te tītau i te hōʻē motu, ʻua monohia ïa e te mau tauihaʻa roro uira. Tē faʻaʻohipa noa hia nei te mau huruhuru manu nō te hāmani iho ā rā i te mau ʻahu ʻori. E nō te mea hoʻi tē varavara nei, tē poroʻihia nei te mau huruhuru manu haʻavare i te ara. E mea ʻōhie ïa. Nō te rahiraʻa, te mau manu o te fenua, ʻo te mau manu ïa tei faʻaōhia mai i ō tātou nei. ʻO tā tātou ïa e ʻite nei i te mau mahana atoʻa. ʻIa au i te faʻatureraʻa i Pōrīnetia farāni, e faʻatiʻahia e haʻamau vetahi huru manu, nō te mea tē haʻafifi nei rātou i te mau manu tumu o te fenua nei. Tē ʻamu atoʻa nei te mau ʻurī e te mau piʻifare e ʻōvere nei i te mau huero e te mau fanauʻa manu. E fifi rahi atoʻa te reira nō te mau manu tumu. ʻO te ʻiore ʻereʻere rā te tumu rahi i mau ai te mau manu tumu. Nō reira, ʻua tuʻuhia i te mau ʻāfata nō te haru i te mau ʻiore i te uāhu nō Vaipaʻeʻe i Uahuka. I reira anaʻe e ʻitehia ai te pihiti tārei. Tei Rimatara te vini ʻura tārei o te mau motu nō Pōrīnetia farāni. ʻIa vai ā, e ʻia pāruruhia teie manu nehenehe mau i te mau ʻaere ʻiore. E ʻere te mau ʻanimara taehae anaʻe tei haʻafifi i te mau manu. Tē vai atoʻa ra te mau paturaʻa rahi, ʻo tei tīahi ia rātou i uta, i te mau vāhi oaoa. I teie mahana, tē pāruruhia nei te mau manu. I Nuʻuhiva, ʻua haruhia te mau ʻupe e te pū pāruru nei i te mau manu nō Pōrīnetia, piʻihia Manu. ʻUa ʻāfaʻihia te mau ʻupe i Uahuka nō te faʻaʻaere faʻahou. ʻUa manuia teie ʻohipa. I Tuhaʻa Pae mā, ʻua haruhia 27 vini ʻura nō te ʻāfaʻi atu i ʻĀtiu, i te pae Rarotoʻa mā. nō te faʻaʻaere faʻahou i te reira manu. I te tahi mau motu, tē faʻatura e tē pāruru nei te mau taʻata i te mau vāhi faʻaearaʻa o te mau manu nō tua. Nā teie faʻanahoraʻa faufaʻa roa e haʻamaitaʻi i te faʻaʻaereraʻa. Ei hiʻoraʻa, i Ua Huka, nā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire e faʻaoti i te ʻohiraʻa o te mau huero kaveka. ʻA tāmau maitaʻi. I mūtaʻa iho ra, hou te taeraʻa mai o te taʻata, e mea rahi te mau huru manu taipe i niʻa i tō tātou mau motu. I te taeraʻa mai ra te taʻata, e te mau huru ʻanimara taehae, e rave rahi manu tei mau roa. I mūtaʻa iho ra, e mea faufaʻa roa te mau manu nō te māʻohi. ʻUa haruhia vetahi nō te tāmāʻa, ʻaore rā nō te faʻanehenehe. ʻUa faʻaʻohipa-noa-hia te tahi nō te tautai, e nō te fano nā te moana. E faufaʻa atoʻa tō te mau manu i roto i te tiʻaturiraʻa a te māʻohi, e te tiʻaraʻa o te mau ariʻi. ʻUa manaʻo-noa-hia na, tei roto i te mau huruhuru manu, te mana o te mau atua. I teie tau, ʻaita tātou i mātau faʻahou i tā tātou mau manu. Te mau manu anaʻe nō tua, tei mātauhia e te mau taʻata rava aʻe. Tē fifi nei te mau manu i roto i teie oraraʻa ʻāpī, e nō tō tātou atoʻa haʻapaʻo ʻore. ʻA rohi ʻāmui anaʻe nō te pāruru ia rātou. Uiraʻa. E faufaʻa rahi tō te mau manu. E aha tō ʻoutou manaʻo?